InsyaAllah pada hari ini marilah kita sama-sama tadabbur satu ayat daripada kalam Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 177. Mudah-mudahan sikit sebanyak dengan kita memahami makna ayat ini, kita diberi hidayah dan taufik Subhanahu wa taala, kita diberi kekuatan, ketakwaan untuk beramal ibadat, untuk melaksanakan segala perintah Allah, meninggalkan segala larangan. Mudah-mudahan kita tergolong dengan orang-orang yang bertakwa. Kemudian disebut dalam ayat ini kan, tuan-tuan, ayatnya yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil was-sa'ilin wa dhul riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakah wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina bil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladziina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Sadaqallahu. Tuan-tuan, ayat ini Allah SWT secara ringkas menerangkan kepada kita tentang amal ibadah, kebaikan. Tapi kebaikan ini bukan hanya tertumpu kita menghadap arah timur dan arah barat, iaitu menghadap kiblat. Tapi dalam tafsir kita hanya solat saja, kan tidak mengerjakan amalan lain. Jadi kebaikan ini, ibadah ini kan banyak, kebaikan termasuklah solat sebagai tiang, tetapi yang lain itu ada lagi kan sebagai pembantu ya, penguatnya. Jadi dalam ayatnya Allah menerangkan kepada kita, mengingatkan kita, janganlah kita jadi sebagai orang ahli kitab, orang Yahudi dan orang Nasrani. Mereka ini duduk dalam rumah ibadat saja, menghadap arah barat orang Yahudi, dan orang Nasrani menghadap arah timur, buat ibadat dalam rumah ibadat saja, untuk mereka mendapat ketinggian, kemuliaan di sisi. Tapi dalam Islam Allah tegaskan bahawa ibadah tadi bukan hanya kita mendirikan solat menghadap ke arah kiblat, ke arah timur dan ke arah barat. Itu kiblat kita kan. Orang yang di timur dia menghadap sebelah barat, orang di barat dia menghadap sebelah timur dalam solat. Tapi kebaikan banyak lagi kan yang disebut dalam ayat-ayat ini ya. Dan yang mana melayakkan seorang itu menjadi orang yang bertakwa, orang yang benar-benar bertakwa kan? Jadi itu yang diterangkan dalam ayat 177 surah Al-Baqarah. Jadi maksudnya lebih kurang tuan, tidaklah, laisa ni mana tidaklah berarti tidaklah sebenarnya al-birra, kebaikan itu, kebaikan tadi ataupun ibadah tadi, bahawa kamu hanya menghadap ke arah, menghadap wajah kamu, muka kamu ke arah timur dan barat. Jadi itu kan ulama mengatakan menghadap arah timur dan barat ini solat kan, bukan solat saja tapi banyak lagi kan ibadat. Solat itu sebagai asas yang kan. Tetapi kebaikan tadi adalah man, mereka, dan orang-orang, mereka yang beriman dengan Allah. Orang yang beriman dengan Allah, itulah kebaikan kan? Di segi rukun iman ya, beriman dengan Allah kan? Sebelum dia salat. Jadi mereka yang beriman dengan Allah wal yaumil akhir, dan hari akhirat, hari pembalasan, hari kiamat. Orang beriman dengan Allah dan beriman dengan hari kiamat, dan akan berlakunya kebangkitan selepas kita mati. Jadi kita kena ingat
Kita ni mati bukan penghabisan, kita akan dibangkitkan, akan diperlihatkan amal kita di dunia. Kan? Kalau baik, kita dapat balasan baik. Kalau buruk, jahat, dosa, kita dapat balasan azab. Kan? Itu tujuan kiamat itu untuk memberi pembalasan yang setimpal apa yang kita buat di dunia. Kalau tidak, manusia dia lepas akan di dunia dia banyak lepas, tapi di akhirat dia tak lepas kan. Jadi Allah sendiri yang akan jadi hakim, Malik yaumiddin. Wal malaikah, orang seseorang tadi kebaikan dia beriman dengan malaikat. Malaikatnya sebut dalam Quran dan dalam hadis-hadis. Kita kena beriman apa yang Allah sifatkan, terangkan dalam Al-Quran, jelaskan tentang malaikat dan dalam iaitu kita beriman dengan malaikat tak nampak tapi ada. Sebab sebut dalam Quran, berulang-ulang dalam Quran kan, dalam hadis. Malaikat sebenarnya datang jumpa Nabi Jibril. Mana wujud kita tak nampak kan? Tak pasal. Wal kitab, dan kita kebaikan kita beriman dengan kitab. Kitab-kitab ni kitab yang diturun sebelum Al-Quran, sebelum Al-Quran, dan kitab Al-Quran yang ada depan ni. Kita kena beriman. Kitab ni masih ada kan? Kita Taurat ada kan? Yang turun pada Nabi Musa. Kitab Injil turun pada Nabi. Cuma ada perubahan kan? Tapi ada kitab. Kan? Zabur pun ada kan? Zabur kita tak jelas Zabur, tapi ada kitab turun pada Nabi Daud. Dan kitab yang terakhir kita wajib beriman dengan Al-Quran. Kan? Yang turun ke atas Nabi kita Muhammad SAW. Wal nabiyyin, mana kita beriman dengan nabi-nabi, rasul-rasul yang sebelum Nabi Muhammad dan Nabi Muhammad sendiri. Jadi mana ahli kitab ni mana dia tak lengkap. Dia beriman dengan Nabi, dia tak beriman dengan Nabi Muhammad. Iman mereka tak sempurna. Kan? Beriman dengan kitab mereka, kitab Nabi, tak iman dengan Al-Quran. Mana tak? Kebaikan kita kena beriman dengan semua kitab. Kan? Khususnya Al-Quran yang ada di hadapan kita, wajib kita beriman. Kan? Dengan segala isinya benar, hukum-hukumnya benar, dan kita patuh segala suruhannya, tinggal selarangnya. Itu kita beriman kan? Kita buat apa yang Quran suruh, kita tinggal apa yang Quran kitab tadi larang. Itu pentingnya beriman. Wal nabiyyin, beriman dengan Nabi. Sebab itu wa atal mala ala hubbihi, dan dia membelanjakan, membelanjakan hartanya dalam keadaan dia sayang, cinta harta dia. Dia beri harta dia. Harta dia. Wang ringgit dia kan. Dalam keadaan dia sayang pada harta dia kan. Suka kepada siapa? Zawil qurba, pada kaum kerabat dia. Dia didulukan kaum kerabat sebab dekat kita kan. Kaum keluarga kita, ibu bapa kita, anak-anak kita, saudara dulu kan, harta kita. Sebab mereka dekat dengan kita kan. Wal yatama, kita memberikan, membelanjakan kan? Menginfakkan harta kepada anak-anak yatim, orang yang kematian, kanak-kanak yang kematian bapa dia dan sebelum balik yatim kan. Wal masakin, dan yang memberi harta kepada orang-orang miskin, orang yang tak mampu, tak cukup perbelanjaan. Miskin ada harta tapi tak cukup pada orang miskin. Wa ibn sabil, orang yang terlantar, terkandas dalam perjalanan. Orang musafir lah, orang yang terkandas dalam perjalanan, orang berdagang. Kita bantu dia untuk dibawa sampai balik ke negeri dia ataupun meneruskan perjalanan. Itu kena yang harta. Wasailin, orang yang meminta. Ada orang meminta, dia ada keperluan, dia minta, kita kena tolong kan, harta itu. Sail. Wa fir riqab, dan orang-orang yang nak memerdekakan hamba. Ada kata hamba yang dah buat perjanjian dengan tuan dia nak merdeka, mukatib kan. Dia tak cukup duit, nak bagikan harta kita tadi untuk membebaskan, memerdekakan. Itu zaman dulu lah, zaman tak apa nak ganti hamba ni tak tahu. Sebab itu wa aqama solat, dan dia mendirikan solat. Aqama bukan menunaikan, dia mendirikan solat ni dengan rukun dia lengkap semua kan. Dalam waktu dia sempurna semua, khusyuk dia pas tawadhu. Dia mendirikan solat. Wa ata zakah, dan dia memberi zakat yang wajib lah, harta dia kan. Zakat harta dia dan sebagainya. Zakat diri dia fitrah. Wa fir riqab, dan orang
orang yang wal mufuna bi ahdihim, dan orang-orang yang menyempurnakan, menunaikan janji-janji mereka apabila mereka berjanji. Dan orang yang menyempurnakan janji. Berlawanan dengan orang munafik kan, dia apabila dia janji dia khianat. Dia disebut sini sifat munafik kan. Sifat orang yang tak munafik menyempurnakan janji. Tapi lawannya orang yang mengkhianati janji. Begitu juga orang yang bercakap dusta. Tak sebutlah ni kan, tapi itu sifat orang munafik. Disebut salah satu sifat orang yang berlawanan munafik ni, orang yang menyempurnakan janji apabila mereka berjanji. Yang sebenarnya wasabirina fil ba'sa, dan orang yang sabar dalam kesusahan. Kita ni ada kesusahan, tak ada ekonomi dan sebagainya, dia sabar, tak menanggung kesusahan. Jika dia fakir kan, kesempitan hidup kan, ba'sa. Wa darra, ketika sakit. Orang sakit ni dia kena banyak sabar dan tuan-tuan. Sakit, darra, orang yang sakit. Ketika sakit, ketika susah. Wahinan bak, ketika peperangan berlaku, peperangan fisabilillah, dia bersabar ketika berlaku peperangan. Ulaika allazina sadaqu, mereka itulah orang-orang yang benar perkataan mereka, perbuatan benar perkataan mereka, mereka orang yang beriman. Benar perbuatan mereka, mereka melaksanakan solat, zakat, dan membelanja harta dan sebagainya kan. Itulah mereka orang-orang yang sadaqu, yang benar, yang benar-benar siddiq kan. Wa ulaika humul muttaqun, dan mereka itulah orang-orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa, orang yang melaksanakan semua tadi yang sebut tadi kan. Beriman dengan Allah, beriman dengan hari akhirat, beriman dengan malaikat, beriman dengan kitab, dengan nabi-nabi, beriman tadi kan, semua dia beriman. Dia membelanjakan harta dia terhadap keluarga dia, anak yatim, orang miskin, orang sabil, orang dalam terkandas dalam perjalanan, orang yang mendirikan solat dia, orang yang menunaikan zakat dia, orang yang menyempurnakan janji dia, orang yang sabar di atas segala kesusahan, kesempitan hidup dalam masa dia sakit dan ketika berlaku peperangan. Jadi mereka inilah orang-orang yang benar. Ulaika humul muttaqun, dan mereka adalah orang-orang yang bertakwa. Jadi tuan-tuan, banyak disebut ayat ini, uraiannya panjang nak tafsir kan. Cuma kita nak saya nak pergi sini bawa tafsiran kan. Karena masa kita ingat. Jadi berimanlah dengan hari akhirat tadi, dengan Allah tadi, benar kita beriman dengan Allah, kan? Beriman dengan Allah tadi iaitu beriman bahawa Allah itu Tuhan yang satu, ilahu wahid, tidak mensekutukan Allah, menduakan, mensyirikkan Allah kan. Kita beriman dengan Tuhan yang satu, yang mana Allah tadi bersifat dengan sifat-sifat kesempurnaan. Tidak ada satu sifat kekurangan, kecacatan. Semua mausuf bikulli sifatin kamal, bisifatin kamal. Dia Tuhan yang bersifat dengan sifat kesempurnaan di segi pemurahnya dan penyayangnya, dan pengampunnya, lemah lembutnya, dan semuanya sifat Allah. Dan semuanya bersifat dengan kesempurnaan. Wajib kita beriman dan sifat-sifat 20 tadi untuk mengenal Allah. Dan Allah tadi maha suci dia daripada sifat kekurangan. Kurang langsung tak Allah kan? Allah tadi kita kata apa? Mati. Allah tadi lemah. Allah tadi ada anak. Allah tadi dan apa lagi? Pemarah dan sebagainya. Tak ada. Allah tadi dia maha suci, Allah daripada segala sifat-sifat kekurangan, kelemahan dan sebagainya. Sebab itu beriman dengan hari akhiratnya, kita beriman dengan apa yang diberitahu, dikhabarkan oleh Allah dalam kitab. Hari akhiratnya Allah sebutkan dalam Al-Quran tentang hari kiamat. Kita beriman apa yang diberitahu oleh Allah, dikhabarkan dalam Al-Quran.
Ataupun apa yang dikhabarkan, diberitahu, diceritakan oleh Rasulullah SAW, apa yang berlaku sebab mati. Hari akhirat ni sebab mati. Masuk kubur tu akhirat, alam barzakh, sebab mati dia nak diceritakan dalam kubur itu. Kita dibangkit macam mana, kita sebab bangkit dikumpul keadaan kita. Semuanya kita beriman. Dihisab amalan kita, dihitung amalan kita, ditimbang amalan kita. Kita melalui titik yang sirat itu semuanya khabaran yang diberitahu oleh Nabi dalam hadis-hadis yang sahih. Jadi kita beriman juga kan. Malaikat juga kan, kita beriman dengan malaikat yang kedua. Kita beriman kan dengan apa yang Allah beritahu, Allah sifatkan, Allah gambarkan kita dalam Al-Quran, malaikat kan. Dan apa yang disifatkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis-hadis malaikat ni. Malaikat ni antara malaikat ni makhluk yang tidak pernah melaksanakan segala perintah Allah, supaya diperintah oleh Allah, dan sekali-kali mereka tidak melakukan kemaksiatan, ingkar segala perintah Allah. Dan malaikat ni dijadikan daripada nur kan. Malaikat ni dia tak makan dan tak minum dan sebagainya, disebut dalam Nabi. Apa yang disebut oleh dalam hadis-hadis Nabi kan. Malaikat ni tidak ada jentilanya, dia tidak ada nafsu kan. Itu sifat malaikat kan dalam Quran, dalam hadis. Dan kita beriman dengan kitab ni tuan-tuan, semua kitab yang diturun ke atas Rasul-Rasul, kitab-kitab dan suruh-suruh, kita semuanya beriman. Terutamanya 4 kitab lah kan, Taurat, Zabur, Injil, Quran kan. Kita beriman dengan kitab-kitab tadi kan. Kita wajib beriman. Bila kita wajib beriman dengan Nabi segala, kesemuanya Nabi, umumnya mana semua Nabi lah. Kita beriman dengan semua Rasul-Rasul dan Nabi-Nabi, bukan mana orang-orang ahli kitab, orang-orang Yahudi dan Nasrani, mereka tak beriman kan dengan Nabi-Nabi kan, selain pada Nabi mereka kan. Kita beriman dengan semua Nabi-Nabi kan, dengan kitab kan yang diturunkan atas Rasul, dan yang paling utamanya Al-Quran. Kita beriman dengan apa yang ada dalam Quran, daripada perkhabaran dalam Al-Quran dan segala hukum-hukum dalam Quran, semua kita beriman kan. Walaupun ada hukum-hukum Al-Quran sekarang ini tak dilaksanakan, tak dijalankan, tapi kita beriman semuanya hukum-hukum tadi, hukum-hukum Allah kan. Hukum-hukum yang boleh dilaksanakan, cuma manusia kan tidak ada mengamalkan, melaksanakan hukum-hukum dalam Al-Quran tadi kan. Pertamanya hukum wajib, haram, sunat, harus dan sebagainya, hukum-hukum mereka tadi kan. Dasarnya beriman dengan Nabi ini, semua Nabi-Nabi, khususnya Nabi Muhammad SAW yang terakhir. Kita beriman dengan Nabi Muhammad SAW kan, Nabi yang terakhir. Dan dalam akikat kita tidak boleh, tidak ada lagi Nabi sebab Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ini Nabi yang terakhir. Dan la Nabi ya ba'da, tidak ada Nabi lagi sebab Nabi kita. Begitu Al-Quran kan, kalau orang kata ada lagi kitab, sebab Al-Quran tak boleh rosak iman kita. Beriman dengan Al-Quran, kitab yang terakhir. Tidak ada lagi kitab wahyu selepas Al-Quran. Itu wajib kita beriman. Sebab Al-Quran kitab yang terakhir diturunkan ke atas Nabi-Nabi, kepada Nabi-Nabi kan, iaitu Nabi kita Muhammad SAW. Baik itu tuan-tuan, sikit sebanyak tentang tafsir tadi kan, tentang iman kita tadi kan. Yang lain-lain itu masa tak mencukupi lah. Cuma saya ada catat sini tentang sifat-sifat orang yang beriman. Kita ni orang yang beriman, nak tahu macam mana kan sifat kita, ciri-ciri kita nak tahu ni kita orang beriman kan? Orang bertakwa kan, orang beriman dan yang bertakwa, orang yang benar-benar beriman dan bertakwa. Dia ada sebut dalam tafsir At-Tabari kita sampaikan. Jadi antara sifat-sifat orang yang bertakwa tadi kan, beriman tadi, yang pertamanya dia takut azab Allah. Paling orang kan, kita takut azab Tuhan, seksaan Tuhan kan.
Kita tak sembahyang sebab apa? Kalau kita sembahyang tak takut azab kan? Dosa. Yang tahunya awalnya itu dia takut azab. Dia tak buat benda-benda yang ada siksaan, ada balasan di akhirat kalau tak ada. Itu yang utama. Dan kalau orang bertakwa ni mesti dia takut azab. Dia rasa takut, rasa risau, rasa tak senang, rasa takut azab Allah. Itu yang utama sebab takwa kan. Yang pertama, ittaqu azab Allah. Mereka ni takut, jaga diri mereka daripada azab Allah. Yang kedua dia menjauhi segala kemaksiatan terhadap Allah. Dia tak buat benda yang membawa kepada maksiat. Benda-benda yang berdosa, dia tak buat. Dia jauhkan benda-benda yang membawa kepada Allah. Dia derhaka kepada Allah. Dia melakukan maksiat terhadap Allah. Dia tak buat benda yang boleh membawa kepada kemurkaan Allah. Sebab maksiat kepada Allah membawa kepada murka Allah. Dia tidak melakukan kemaksiatan terhadap Allah. Itu yang kita tentang. Yang ketiganya, dia senantiasa beringat tentang janji-janji Allah. Amaran-amaran Allah ni banyak kan. Kalau kamu buat benda ni, ini dia. Kamu buat benda ni, dan kalau kamu membunuh, jangan. Kalau kamu minum arak, jangan. Kamu zina, jangan. Kamu derhaka pada ibu bapa, jangan. Dia senantiasa ingat tentang amaran, janji-janji. Janji-janji yang azab Allah. Wa'd dah ni mana? Janji-janji tentang azab daripada Allah. Kalau wa'id itu mana? Janji-janji baik balasan mereka. Kalau wa'id janji-janji azab daripada Allah. Amaran daripada Allah kan tentang azab. Kalau dia buat, dia senantiasa ingat, dia berhati-hati, dia senantiasa waspada terhadap janji-janji amaran-amaran Allah. Yang seterusnya tentang yang keempat, falam yata'addu hududallah, dia tidak melanggar batasan Allah. Hukum Allah dia tak langgar. Kita orang tadi tentang halal-halal, dia jaga kan, tak makan. Tapi yang lain dia tak jaga kan. Ribanya itu, batasan-batasan Allah banyakkan. Dia tak melanggar, melampaui batasan-batasan hudud Allah. Itu tanda orang bertakwa. Sekali-kali dia tak buat. Dia sentiasa, dia tak melanggar batasan-batasan Allah yang dilarang oleh Allah. Kan hukum-hukum yang dilarang Allah. Dan mereka takut, dan mereka ni senantiasa takut pada Allah kan. Dan mereka takut. Faqamu, dan seterusnya mereka ini senantiasa melaksanakan kefarduan, kewajiban pada Allah. Faraidah mereka melaksanakan kefarduan yang difardukan atasnya. Dan mereka ini senantiasa melaksanakan fardu, kewajiban ke atas mereka. Contohnya solat kan. Orang ni tak tinggal solat, tak tinggal puasa, tak tinggal kan. Mereka melaksanakan zakat yang diwajibkan ke harta mereka kan. Dan kalau boleh mereka melaksanakan haji kan. Apa yang difardukan oleh Allah ke atas mereka. Sekarang mereka mampu, mereka laksanakan. Mereka ini senantiasa melaksanakan kewajiban terhadap mereka yang difardukan oleh Allah ke atas mereka. Ini tanda-tanda tentang orang yang bertakwa, sifat-sifat yang bertakwa. Jadi mudah-mudahan kita tergolonglah di dalam golongan kalangan orang-orang yang bertakwa yang disebut sifat-sifatnya dalam tafsir At-Tabari. Tafsir At-Tabari dari kata-kata. Itulah tuan-tuan sekalian untuk hari ini kan, mudah-mudahan kita dapat mengamalkan ayat ini. Tuan-tuan balik-balik tengoklah dalam tafsir dan kitab-kitab yang lain selain yang saya baca sini. Dan insya-Allah lah untuk ke depan kan, tadabbur yang minggu yang ke depan, 2 minggu lagi, itu tuan-tuan sudah tengok surah Ali Imran. Surah Ali Imran ayat 14 dengan ayat 17. Ini mudah, surah Ali Imran surah Al-Baqarah kepada ayat 17 ayat 14 hinggalah ayat 17 kan. 4 ayat dan kan. Ayat ini nak cerita kita tentang keadaan realiti hidup kita kan. Manusia ini dihiasi dengan keinginan kepada benda-benda keduniaan kan. Tapi Allah sebut ada yang lebih baik lagi pada keinginan keduniaan tadi, harta benda merah tadi kan, pangkat dan iaitu kita menjadi orang yang bertakwa, orang yang beramal soleh. Itu lebih baik daripada harta dunia yang kita semua inginkan mengumpul dan sebagainya.
Kita insyaAllah lah untuk yang ke depan surah Ali Imran ayat 14 hingga ayat 13. Boleh tuan-tuan baca dulu kan. Dan sebanyak akan menjadi manfaat kita. Qul hadza wa astaghfirullahi wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat.